Cevizin qabığından yosmam ellerim qaralandı. Yosmam ellerim qaralandı. Орінек так називається традиційний орнамент кримських татар. Його символи і їхній сенс мають давні коріння і продовжують використовуватися сучасними майстрами. Поєднання різних елементів орінек створює композицію, через яку можна розповісти цілу історію. Знання про зміст кожного елементу, а також вміння прочитувати їх, є живим явищем кримськотатарської культури. Этим видом искусства я начала заниматься более 20 лет тому назад, увидев, как работает Нияра Решатова с соседнего села. Я попросила ее обучить меня, и она рассказала мне и объяснила значение этих орнаментов. Орнаменты есть женского значения, есть и мужского значения. В начале келима я соткала полосу из женских знаков с-образной формой су, а в середине келима орнамент, который называется eki taraflı balta. Два топора защищают ромб, знак женского живота с семенем внутри. В доме внуки интересуются, садятся, пытаются что-то вместе со мной делать. Тут в селе у меня есть ученики Ленора Джемилова, Люба Старчак и Александра Старчак. Tizemler, anamlar bek çeber qollı ediler, nağışnen bek oğraşa ediler. Onıñ içün o meraqın olar maña aşladılar. Ebet, bu nağış dünyasına kelgen soñ, ebet, daa başqa sualler yaratılmağa başladı. Meselâ, bu örnek meselesi. Ustazımdan soradım, bu örnek bir mana taşıyım, yoqsa bu gül çeçegimi ya da lâle çeçegimi? Soñ Züleyha apte maña aytqan edi, ebet, ebet, er bir seçekin, meselâ, örnekin özüniñ bir usulı, özüniñ bir manası bar. Meselâ, eski zamandan insannı resmini yasaq edi yapmağa. Onıñ içün böyle, nasıl aytayım sizge, simvollar tüşünip taptı bizni halq. Alsaq, misal içün, gül seçegini, o, meselâ, aile qurğan, qoranda qurğan bir apayın simvolı. Demek, o, ailesi bar, bala-çağalı olğan, turmuşqa çıqqan bir apay simvolı olaraq añlamaq kerek. Amma yaş genç qızçıqlar olsa, demek, gönce gül olmaq kerek ya da badem. Soñ men dedim, a neçün badem? O dedi, çoq, çoqusı zamanda bizde Qırımda bademler olğanda, dey, onıñ çegirdegini açqanda eki çift ola edi, eki çegirdek ola edi içinde. Demek, o qızlarğa özüniñ çiftini tapmaq içün bir, nasıl aytayım, dilek, dilek olaraq onı nağışqa işlete ediler. Baka, sen ne yapasıñ? Men örnekleri çizayım, balam. Sen maña yardım eteceñsiñ? E. Это традиционная структура семейного дерева, soyluk teregi. В основе его находится треугольник, амулет, nazarlıq, gülçerep, ваза для цветов, символ дома, мужской знак, знак дерева, тополя, и женский знак, знак розы в профильном изображении. В верхней части мы видим, как этот род должен размножиться и разделиться на множество других родов. Bilesiz, dünyada çeşit sanatlar bar. Eger de alsaq islâmiy medeniyette, islâmiy medeniyetimiz de pek zengin. Biz de bu medeniyetniñ bir parçası. Amma biz ğururnen aytmaq mümkünmiz, bizim sanatımız pek zengin. Çünki o, o qadar çoq şey içine bağlay. Çünki, bilesiz, örnek sanatı, bu sadece bir yipçik, bir qanaçıq, bir yapraçıq degil. Bu onlarce, yüzlerce çeşit-çeşit şekilde temsiller. Ve bu bizni, belkim de başqa medeniyetlerge baqqanda, daa zengin ete ve bizni ayıra. Ve bu temsillerni üstünde taşımağa da bizde imkânımız bar. Misal içün, men aman-aman on yıl keçkendir, böyle bir qarar alğan edim ve fesni, bizim milliy baş kiyimimizni er künlik bir baş kiyim olaraq özüme işte qarar aldım, böyle artıq böyle yürecem. Şimdi, ebet, qayda barsañ, qaysı bir merasimge kelseñ, bayramğa barsañ, Pek çoq bizim qadın-qızlarımız ve atta erkekler nağışlı böyle milliy örneklernen kölmekler kiyeler. Yani bunı körmek mümkün. Ne içün? Eger de desek, sadece bu dülber, sadece bu mot olğanı içün. Yani çeşit türlü taşlarnen de tikip qoyulğan şeyler kiymek mümkün, bu belkim de atta daa yıltıravuq, daa belkim birisiniñ közüne güzel olmaq mümkün. Amma men bellesem, Bizni işte çekken mına bu milliy örnekler, o, işte bizim qanımızdan kelgeni içün, o bizim olğanı içün, bu genetik bir seviyede bizge işte asırlar devamında şekillenip bugünge kelgeni içün, o bizni bugün daa çoq özüne celp ete, o bizni daa çoq çeke, o bizge, bizim göñülimizge daa çoq hoş kele, sıcaq, sıcaqlıq böyle bir şey bar bu örneklerde. Men bellesem, bizim pek zengin, pek güzel sanatımız bar ve pek manalı, küçlü örneklerimiz bar.